Matetika za zegny amin'olo agnatin'ny lakoro ty ao ka. Siliponà fa misy mipiraka ato ke veko tsy hay mandeha aiza. Raha mitady tsara be ty tany tamitady takao ke silipo vavangaika fa tsy hita ka. Malaminaky. Za tsy maintsy volagna fa raha na tsy hita. Ngongongonao alaminaky eo za. Za tsy maintsy volagna. Impiry mana very silipo agnatin'ny lakoro. Impiry loatra mana fembo very silipo agnatin'ny lakoro to itsanarake. Lakoronao za. Akatoko ny tsy Siliponao aza tapitany. Masoandro ko ny tany Isan'andro akagny. fonao ka fampigny volanao mariky vity silipo zegny agnareno le isan'andro ake. Za magnarisa olo mangalatra. Malaminaky fa nanotefiko na Tsy hita za tsy maintsy vola. Za tsy maintsy vola raha tsy hita. Za tsy maintsy ngongongo fô raha tsy hita. Aiza mavery agnatin'ny trano? Kera lako le agnatin'ny trano ke. Ary ny fôma aminao io tsy. Aiza mavery aketo? Ino fô ira aminao ke io za io. Za hoe ialanao e. Tsy anao fa ndraiky mangalira anaby tsy hita zay. Vavanao laminaky nanotefiko anao. Ino fô ira aminao io za io ino fô. Vavanao laminahy. Alô. Anao zegny izy mo.